Dwi wedi bod yn gwneud chwaraeon ers o'n i babi, really. Cefais i eni mewn i gymnasteg. Roedd fy mam fi yn coach British Gymnastics, so dwi'n wastod o rownd chwaraeon. Dechreuais i nofio yn cyntaf gyda Swim Swansea yn Abertawe, a wedyn pan ers i ysgol uwchradd rydw i wedi dechrau gwneud traws glad am yr ysgol, ond dwi ddim wedi dechrau triathlon cyn roeddwn i'n 19 pan es i prifysgol. Ar ôl y ras cyntaf, dwi byth yn gwneud hwnna unwaith eto, ond dwi'n dal yn gwneud so. Roedd hi'n amlwg o'r dechrau bod gan Non dalent aruthrol. O fewn blwyddyn, ath hi o fod yn bencampwraig byd yn ei hoedran dan 2020 yn 2012 i fod yn bencampwraig byd flwyddyn yn ddiweddarach. Doeddwn i ddim really gallu credu o'n i wedi mynd o pencampwraig under 23s i senior mewn un flwyddyn. Dwi'n credu dwi'n y fenyw cyntaf i wneud e. Yr unig person arall sydd wedi wneud e yw Alistair Brownlee. I wneud e mewn un flwyddyn roedd yn breuddwyd sydd wedi dod yn cywir, really. Ond 12 mis yn ddiweddarach trodd y freuddwyd fawr yn hunllef hir wrth iddi fethu'r rhan fwyaf o'r tymor oherwydd anaf. Roedd niwed eitha bad gyda fi ac roedd rhaid i fi eistedd allan gyd o'r tymor ar Gemau'r Gymanwlad ac roedd ni'n rili edrych ymlaen at roi'r Crys Cymru arno ac cystadlu am Cymru, ond methu'r Gemau'r Gymanwlad roedd isaf pwynt fy career. Yn y Gemau yn Rio, gorffennais i yn pedwerydd. I fi, roeddwn i eisiau fedal aur wrth gwrs, ond mae rhaid i fi defnyddio hwnna ac mynd ymlaen i user motivation am y Gemau Olympaidd nesaf gobeithio. Roeddwn i'n hapus i gweld Cymru yn wneud yn dda yn Rio. A roedd yn gwych, roedd llawer o, especially fy nywod, llawer o fedalau. Gobeithio nawr yn y Gemau'r Gymanwlad fyddwn ni'n gallu wneud hwnna unwaith eto a dod nôl gyda'r fedals am Cymru. Dwi'n edrych ymlaen nawr at y Gemau'r Gymanwlad ac wneud popeth dwi'n gallu i cael selection i fynd. Dwi'n mynd allan i'n edrych am y fedal aur, really. Fedal o unrhyw lliw yn dda, ond dwi'n eisiau fedal aur allan yn y Gold Coast, ie. Ar ôl triathlon, gobeithio byddai'n gallu dod nôl i Cymru a byw lawr yn Abertawe. Dwi'n massive Swansea City fan ac dwi'n mwynhau gwylio nhw a gobeithio fy nhw'n aros lan y blwyddyn yma. Mae'n rili pwysig i fi i wastad yn bod yn falch i bod o Cymru. Pan roeddwn i'n tyfu lan, roedd fy mam fi wastad yn dweud pa mor pwysig roedd ei bod o Cymru. Dwi'n desperate i mynd i'r Gemau'r Gymanwlad blwyddyn nesaf a roi'r Crys Cymru arno.